Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ona bochisale wale! Sangalule! Ona mo Vice President pano ena sakupelekezani ndi ona bochiza mbekeyani komanso ona mo Twaini Chimungu ole mekezeka chisale mweyo kulija tiye TBB woye ulemu upite kwa Vice President Alaji mwachidule ningoti nonse oyenera maulemu akale moyenerera komanso mwapadera ndipereke ulemu kwa mafumu athu amene mmatimvetsa kukoma nthawi zonse tikuti ulemu wanu mafumu zikomo kwambiri poti mwabwera. Pepani nsonkhano usiwanga ndi wa bwana Vice President endi chifukwa cha nthawi tikuchokeranso kutali ineyo ndimusire Vice President kuti iyeyo akuuzeni fundo zimene watumidwa ndi Professor Peter Mutharika. Koma ine fundo yanga ndi imodzi ya achinyamata konzekani pa 16 pano kukamuvotera Peter Mutharika. Mukamuvotera Peter Mutharika kuti umoyo wanu waifa nyamata usinthe. Tikuvutika kwambiri akabaza patilipo tapeza ndalama lero ndiyeno tiyeni tonse mwachidule mumve mumtima mwanu kuti kuyambira pa 17 kupita uko achinyamata mumva kukoma. Sindichedwa ndanena kale osaopa osachita mantha tiyeni tigwire ntchito mu chipani cha DPP achinyamata. Wina aliyense asakuopsezeni kamukundimva mafumu kuwina aliyense asakuopsezeni muli ndi ufulu kusapota chipani chimene inu mukufuna mulibe mbali iyayi ndi achinyamata osaopa. Akabwera ajabwa mpini aja mwauza tikagwereni uko ife ndi Peter Mutharika. Thank you so much. Kangara sendera so sendera Gangara senderani Adidi senderani Aji sendera Chala mama wala mekezeka tikamema nyibamelo ndekutona kempaka kwa chidilidili zora li opposition oludzero khamfufuma komona omaka ayaya ziko makombiri bwana wanga Jala mamba nanga si regional governor wa Imirile inu mitima ili joko mufuna mumve nyamata Vice President alangule pati kodi mlendo akabwera mako mutima kwiya kuli ayi mwachedwa lendo zimatero ayi lero ndi tsiku limene inu muyenera kulandira alendo afika lero pano ndiye tufuna tuonetse chimwemwe tuonetse sangala chifukwa iwowa akadakhala munthu wina wake kuno sakadafika ntchito zimene amagwira ayenda amaganiza msewongo wabwino abwera mochedwa sichoncho kodi ndiye tufuna Profesa amve aone kumangochi kuti Alfred Gangata komanso ndachisale walandiridwa kundika chala mwamba TBB woye Profesa Peter Mutharika woye Vice President Alfred Gangata mwana wovuta kulela woye kodi munaona mena amabwera uku njinga za moto munaona
Upu ndimasewera ndasiona ko ndiko ku ndiri nyamata mendo osiyeza naye bwana rango yosanika chisoda kuoneni mukuona taimani bwana taimani anthu akuoneni angoona ikuti pano tabwerera za ntchito pano tabwerera za chani pano tabwerera za ntchito maoneti ndedamvana tsopano msonkhano wathu ukhala wothamanga chifukwa choti enaso mwachokera kutali maulemu inu a vice president a chigawo chino chapakati Right Honorable Alfred Gangata inu amene mayang'anira anyamata onse muno Malawi olemekezeka bwana Chisale amenenso ndinu bodyguard wamkulu wa Professor Asa Peter Mutharika takwezani dzanja la anthu akuoneniso katundu wake ndi amene kodi mumuona bwinobwino mukumuona bwinobwino bodyguard wa Mutharika katundu wake ndi uti amene ntchito imene mugwire pano bwana ndiyoyang'ana ground kodi simumveka kuno ona bwachisale kha ntchito ina imugwire pano ndiyoyang'ana ground kuti aprofesa abwere pati mukufuna aprofesa inu kwezani manja amene mufuna aprofesa maonani uthenga tumeneyo mauze madzuwanu kuti ndakaona ground labwino kumdika aprofesa abwere kuti kuno komanso ponena kuti lero msonkhano wa lero adalekera wamayi mayi kunje sadalankhule mwaona kuti salu zachipani ku ntchito ina ya zinu imene mayi mubwere kuno kudzagawa salu zachani zachipani Achisale ntchito yanu ndiyogawa matisheti kunonso mukafuna matisheti inu kodi DPP imalephera ingakanike kugawa matisheti ingakanike kugawa salu muli nacho chikhulupiriro kuti katundu amene atani kuno abwera ino akhuwi ndafuna ndikulimbikitseni mashado amene akuyima kuno ali kuti mashado mwachangu kuno changu tabwera za ntchito malonda ali mmasali zuri okanga romofuna mofanana ndochitiri ikukhabani nyamata amene wachibwana kwa Shadow MP changu dzina Brown Chitedze dowa ndorera Karunda ameneyo Richard Nkanda dowa Mpudzu Kang'ona constituency Oma Toto dowa South East constituency Makalini Kachimanga dowa West Kivindi Banda dowa Mpudzu ward Rodi Kadango dowa Ngala constituency na malonda awene amene wa nthawi yake igwana kwina kupikisana awiri koma kwina sakupikisana ngati ikakwana nthawi imeneyo talandire chipani ndi Eliya chipani ndi chani ino akakusankhani mukapita ku nyumba ya malamulo osamadzaruzuka osamanyamwa lero rambu bweraso anthu redi aona kuti zinthu zatani zavuta phungu ku nyumba ya malamulo amenera zitenga zovuta za ndani za wanthu nkhani ya fetereza anthu azilandira nthawi yabwino muona mminda amene mulilimu chifukwa chochedwa kwa chani kwa fetereza ntchito yanu ndiiti ndi imeneyo taona nyamatawa bwererani arimilira ameneyo DPP woye District Governor wakuno ndakhuwi ndendo ufuna ndasire ntchito akhuwi ntchito yawo njoyika Eliya kuti ndipambane chisankho kufunika tiyike machani kodi Eliya anthu mwabwera yapa mutakhala kuti muli mmakomiti ya Eliya salu sijabweretsa alayi kunje ndisasavutika kugawa salu zimene katundu matisheti amene abweretse nawo olemekezeka Achisale sasavutika kutani kugawa aliyense akamakhala pa 16 May bakubwera apa tikafotokoza ndani 16 chani September tikafotokoza ndani ndisiye nyimbo kuno eti
nthawi ikakwana aye tivotera nda umayankhula ndi mphamvu. Nthawi ikakwana aye tivotera nda. Nthawi ikakwana aye tivotera nda. Nthawi ino amayi ndi abambo chifukwa choti kwada ndidzutse Vice President wa chipani chimenechi chokoma cha DPP kuti angopereka moni. Angopereka chani? Mudzachita obwera nthawi yabwino pano tidzachite msonkhano. Chifukwa msonkhano ukhala ngati wolawa chifukwa chakuti nthawi imene tafikira ndiyochedwa. Koma aliyense amene anabwera kunonse mnaperekeza wolemekezeka Vice President athu ndakuonani mwachoka ku Lilongwe anthu ena komanso mafumu mwapereka ulemu ku chipani chathu cha DPP ngakhale pali zina zovuta koma inu mwalolera kudzakhala nafe. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Vice President Right Honorable Alfred Kangata mbwalo. Zikomo kwambiri. DPP oye! Profesa Asabira Mutharika oye! Oyamba ndafuna pevese nonse umakundika kudowa fe kuti mwabwera mamawa mpaka nthawi zino kudikirira koma munganenera kuti tinali kutali mwina nsonkhano inalephereka komabe nena kuti anthu adikirira lidzabwere lidzakuone ineti ine sinkunena nthawi yayitali kwambiri koma choyamba ndipereke ulemu kwa mafumu onse amene muli pano asinyo group Kayembe ndima village headman amene nonse muli pano kwana 178 mwaenda ulemu wanu. Ulemu kwa regional governor Honorable Mbalame akundikonza kuti asinyo group amene akuyimira Gogo Kayembe. Ulemu kwa Honorable Mbalame regional governor ulemu kwa Honorable Kisale national political youth dena no style kiste amene mabwera mwadolo mwanu. Ulimanji nonse kuno kudowa koma ndifuna kuti ankhe mwamphamvu eti tachidwa kale komano ndimafatike cha mwamba cha mphamvu eti chala mwamba chala mwamba chala mwamba chala mwamba. DPP oye! Profesa Asabira Mutharika oye! Ine apita anandituma kuti ndikukumbutseni zinthu zokwana 8 zokha zimene anapanga kuno kudowa. Monga mukudziwa kuti Profesa Asabira Mutharika anakhala mtsogoleri wa dziko lino koma anthu oyipa komanso ankhanza anampanga chipongwe kubwera masankho kudzera ukhoti kuja IMCP komanso ndi bungwe lotchedwa HRC. Koma Profesa Asabira Mutharika anandiuza kuti ndikukumbutseni ngakhale nthawi yapita koma amafuna ndikungokukumbutsani zinthu zimene apanga kuno zokwana 80. Nambuma town anamanga ndi Profesa Asabira Mutharika. Tikugwirizana? Komano tonse tudziyankha kweli ndikanacho chitukupocho anacho anamanga ndani? AP yemwe. Nambuma Health Center anamanga ndani? Nambuma Police anamanga ndani? Nambuma Stadium anamanga ndani? Magetsi amalepo anabwera nani kuno? Simuyankha mphamvu, simunathokoza dadi? Madisi Dulo Golf State anamanga ndani? Mponera lino koja anamanga ndani? Mponera Dulo Health Center Hospital anamanga ndani? Chimene chakwera amanga kuno kundi chani? DPP oye! Fertilizer otsika mtengo analipa 20,000 nthawi ija komanso nakandi ya makoponi. Pano fertilizer pa 140,000 kwacha. Okwesa ndi ndani?
mafuta anema 600 kwacha pano pa 2070 chakuti okweza ndani DPP oye ndiye masango amene pa 16 September mukavotera ndani DPP oye ambuye akutsogolereni na kukuputsani zikomezana ana abanga Professor Arthur Muthalika kuno uthenga amene tupita Muthalika waziloko zimene amanga kuno ndikukhulira mwe kumbukira eti komanso apita kuonjezera kuti nsewu umene tadutsawo komanso kuchoka mtown number 25 konse kunokubwera tala eti DPP oye ineso adadiyo ndikafotokozera komanso kuna Vice President Central Region ndadzona yandeka kunena kuti kuno kuna mavuto ansewu udzafika kuno koma ndaona kuti chipani cha DPP kuno ndi champhamvu kwambiri pakuti pakazimayi pana amene afuna kaphike komanso ana abwerere makomo ndi nazibambo ine changa ndi chimwemwe komanso kuthokoza chifukwa cha chikondi chanu chimene mwandionetsera komanso kuonetsera pa chipani cha DPP kumene kuende kukhala maonetsana anthu kuti boma la MCP mwatopa nalo ndipo adati ndikawuza kunena kuti anthu akudowa kundika kwati ekayembe ndiokonzeka kuti akuvotereni ndi manja awiri pa 6 September pano ndipo adati mukonzeke kuti mukhala mupita ku State House DPP oye ambuye akutsogolereni mubwerere bwino zomwe kwambiri Friend how ino kumadikirira be gloseli kudikirira kuno kumene kuchimira MCP simuza masewera yani ndina ulimbika mtima nena kuti pa 6 September pano Professor Arthur Muthalika akubwerera soma mpando kwa kwina avipi anthu amene akutionera muwapasa uthenga wanji ndi mmene anthu abwerera kuno kudowa kumene anthu amati nthawi zonse ndi kumene kuli kuchipinda kwake kwa MCP koma anthu akhala kudikira ni siku lonse pano mpaka ino kumafika mazuwa ano anthu osachoka uthenga wanu ndi otani kwa amene akusatira pa peji yathu uthenga wanga ndo sowa patali ya koma anthu kunja kuno atopa chifukwa ngati zikuchitika kuno kudowa kwati ekayembe mkati mwe MCP kuchipinda kwawo MCP anthu madikirira chonchi nthawi ngati ino kumafuna chipani cha DPP sizamasewera ya kungoti pokuti mwina mwenganisa ino ngati mwenganisa kamera anthu aone kuti ngakhale anthu anyamuka chonchi ngakhale ife kunyamuka pano koma anthu akudikirira apa ndi chikondi kufuna DPP anthu akukumbukira zintchito za Professor Arthur Muthalika zimene ankapangira zaka 5 zapitazi asiyanitsa ankona ngati kuti anthu pakhala change kuti poti mna chakwera ndiwa kwawo uno kudowa by the way achakweratu kwa nduko mkuno sakwa kwa malembo yayi achakwera kwa nduko mkuno ndipo anthuwa aonetsa kuti achakwera kwafuna ndiye anthu asiyanitsa pakati pa ulemere pakati pa ulamuliro opita Muthalika komanso ndi ulamuliro wachakwera zinthu zosokonekera ndi I think anthu afuna abwerere kumbuyo
vipi Gangata tatipatsani uthenga wanu ndi wotani mpaka pamene sopandasana ndi masiku owerengeka kuti pita kuchisankho anthu amene akutionera nkuti DPP yabwera ndi uthenga wanji uthenga wanu ndi woti bwanji pamene tikonzekera kupita kuchisankho Amalawi ngalafuna chitukuko aona kuvotera DPP Amalawi ngalafuna chitetezo kuti ndege samangu komwisa wawa avotera DPP Amalawi ngalafuna chitukuko anthu asamati pita mtauni dziko anje avotera DPP komanso thinga ngonenera kuti zingavure maka DPP 16 September kuwina kwake musibi kwatha zikomo kwambiri vipi Gangata tathokoza kuti tili limodzi komanso munalankhula Malawi amene asonkhana pano kuchokera kuno kwa Kayembe mkatikati mwadowa zikomo kwambiri mudzili kwawo sokwachakwera kwantu akuti kumbusa vipi akuti kwawo sokwachakwera umvera athu pano tafika pano sopano kwa zonse zimene tinali nazo kuchokera kuno kwa tiye Kayembe kudowa kumenenso amachokera abusa achakwera amene akuchoka president pa 16 September 2025 amene akwera apita kuthanika komanso timu yawo ngati ya vipi Gangata komanso vipi Msaka vipi Mwanamveka komanso vipi North amene akhale aza kuyendetsa dziko litsopano tokozeni kuti munali pamenepo masatira satane wa zonse zimene timakupasirani kuchokera kudowa kwa Kayembe pano mpapapeto pa zonse mwakoma nonse zikomo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.